Nunatta piumasai naaperiarneqarsinnaanngippata allatullu ajornarluinnarpat taava Amerikkarmiut nunatsinniit anisittariaqarpagut. Tamannalu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat namminersulivitsinneqartariaqartoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq danskit aviisiinut taama oqarpoq. Santa Luciarfimmi Qanorooq isiginnaarluarisi. Illersornissamut isumaqatigiissut Pituffik Camp Centerimilu saliigasuarnissaq pillugu isumaqatigiissinnaanngikkutta Amerika nunatsinniit anisittariaqassavarput naalagaaffeqatigiinniillu anilluta. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup Vittus Qujaukitsup taama oqarnera ullumi danskit aviisiisa saqqaanippoq. Nunatta piumasai naaperiarneqarsinnaanngippata allatullu ajornarluinnarpat taava Amerikamiut nunatsinnit anisittariaqarpagut. Tamannalu isumaqarpoq Kalaallit Nunaat namminersulivitsinneqartariaqartoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq danskit aviisianut Politiken naggat.dk-mit apersorneqarluni taama oqarpoq. Vittus Qujaukitsoq naapertorlugu ukiuni 75-ini Amerikamiut nunatsinniikkaluartut taamaattoq nunarput annerusumik iluanaaruteqanngilaq ajornartorsiorneruliinnarlunili. Pituffimmi Amerikamiut sakkutooqarfeqarnerat aammalu nunatta avannaani Camp Centerimi mingutsitsisimanerup salineqarnissaa pillugu qataginnaaneq tassani pineqarput. Amerikamiut nunatsinniissappata nunarput oqartussaaqataanerusariaqartoq aammalu illersornissaq pillugu nunarput aalajangeeqataasinnaasariaqartoq Vittus Qujaukitsoq isumaqarpoq. Apeqqutillu taakku pillugit Danmarki nunarpullu isumaqatigiissinnaanngippata nunarput namminersulivittariaqalerneranik Vittus Qujaukitsup isummernera danskit nutaarsiassaqartitsiviisa nittartagaanni arlalinni ullumi atuarneqarsinnaavoq. Ilaatigut naalagaaffeqatigiinnerup ajalusooratarsinnaaneranik immikkut ilisimasallit naliliitinneqarsimallutik. Danskilli anneruniartutut taallugit isornartorsiuineq danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriata Anders Samuelsenip ilisarisinnaannginnerarlugu Politiken naggat.dk-mut oqarpoq. Naalagaaffeqatigiikkunnaarnissaq pillugu siorasaarineq ilumut pimoorunneqarnersoq pillugu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Ane Hansenip Naalakkersuisut nassuiaateqaqqullugit KNR-imut ullumi oqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup danskit aviisiannut Politikenimut apersorneqarnerata imarisaa pillugu naalakkersuisooqataasoq Sara Olsvig oqaaseqarumanngilaq. Taamaattoq oqariartaatit sakkortuut atorlugit oqariartuuteqarsimaneq pillugu Naalakkersuisut ataatsimeeqatigiittariaqartut Sara Olsvig isumaqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Nunarsuarmi nunaqanngilaq nunanik allanik naveersinermikkut ataqqineqartumik namminersulertunilluunniit. Vittus Qujaukitsup oqariartuutaasa ilaat tupaallaatigaakka. Vittus Qujaukitsup taama oqarnermigut qanorpiaq isumaqarnersoq Naalakkersuisuni ataatsimoorluta massakkut oqaloqatigiissutigisariaqarparput, Sara Olsvig KNR-imut ullaaq taama allappoq. Danskillu ministeriunerat aamma qisuariarpoq. Vittus Qujaukitsullu isornartorsiuinera ilisarisinnaanagu danskit naalakkersuisuisa ministeriunerat Lars Løkke Rasmussen Christiansborgimi tusagassiortunik ullumi katersortitsinermini oqarpoq. Isornartorsiuinerli Naalakkersuisut siulittaasuaneeraluarpat aatsaat ernumassutissaqassalluni Lars Løkke Rasmussen oqarpoq. Isornartorsiuineq tassa nunatta soqutigisai eqqarsaatigalugit Danmarkip anneruniartutut inissisimanera pillugu naapinnermi tullermi ministeriunerup Naalakkersuisut siulittaasuat oqaloqatigisariaqarlugu tusagassiortunik katersortitsinermini ilanngullugu oqaatigaa. Så jeg ville have været rigtig bekymret, hvis det var lands- Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatsit taama ittut atorlugit danskit naalakkersuisui isornartorsioraluarpagit aatsaat ernumalissagaluarpunga. Oqaatigineqaannartutut tiguakka. Aammalu kinguneqartussatut isiginagit. Aamma soorunami Kim Kielsen naapeqqikkukku tamanna pillugu oqaloqatigissavara. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup isornartorsiuinera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ualilluinnartoq tusagassiuutinut oqaaseqaamminik nassiussivoq. Issuaaneq aallartippoq. Amerikamiut nunatsinniinnerisa atorunnaarsinneqarnissaanerat naalakkersuisuni oqaluuserineqarsimananilu aalajangiiffigineqarsinnikuunngilaq. Naalagaaffeqatigiinnerlu pillugu ima allappoq, issuaaneq aallartippoq. Naalakkersuisuni oqaluuserineqarnikuunanilu aalajangiunneqarnikuunngilaq danskit naalakkersuisuinik isumaqatigiinngissuteqarnermut illuatungiliussutissatut naalagaaffeqatigiinnermiit avissaarnissamik oqariartuuteqartoqarsinnaasoq. Aamma taamatut siunertalimmik eqqartuisoqalernissaa naatsorsuutiginngilara. Una illu aappaagu naammassisussaq nunatsinni ilinniartitaanermi pinngortitamik ilisimatusarnermut ilinniarfiit siullersarissavaat. Peqqissaanermik Ilisimatusarfik namminerisaminik aamma taqqamani misissuivittaassaaq, sulisunullu ph.d.-nngorniutigalugu ilisimatusartunut qulinik inissaqassalluni. Pinngortitaleriffik naapertorlugu nunatsinni peqqissutsimik ilisimatusarnermik pitsanngorsaaqataallunilu nunami namminermi atugassanik peqqissuseq pillugu ilisimasanik pilersitsissaaq. Angut 51-inik ukiulik qimussertilluni ajunaarpoq. Nunatta avannaani innaarsuit naajaallu akornanni qimusserluni aalisariarsimavoq. Qamutaali sikut akornanni immamut nakkarsimavoq. Inuttaalu ipilluni ajunaarpoq. Angut nunaqarfimminut innaarsunnut utinngimmat ilaqutai kalerriisimapput, qulimiguullit umiatsiarlu atorlugit ujaasisoqarpoq silali ajormat. Imarlu sikoqaqimmat ujaasineq iluatsissimanngilaq. Unnukkulli innuttaasumiit nassaarineqarpoq. Qimmit marluk ajunaaqataapput. Mittarfiliornissaarsuarlu saassavarput. Ilulissani Nuummi Qaqortumilu mittarfiliassat katillugit 2-3 milliard koruunit missaannik akeqassangatinneqarput. Aningaasalli tamakkiisut suli pigineqanngillat. Kalaallit Airportsimili pisortaq Steffen Ulrik Lynge Inuplan A/S suleqatigalugu mittarfiit sanaartorniarneqartut piviusunngortinniarlugit suliniuteqaleruttorpoq. Ilulissani mittarfissaq 2200 meteriunissaa takorloorneqarpoq. 2021-milu piareernissaa naatsorsuutigineqarluni. Nuummi mittarfissaq aamma 2200 meteriunissaa takorloorneqarpoq, piareernissaalu 2021-mi naatsorsuutigineqarluni. Kiisalu Qaqortumi mittarfissaq aamma 2200 meteriunissaa pilersaarutaavoq, 2020-milu piareernissaa naatsorsuutigineqarluni. Mittarfiit sanaartorneqartussat ukua katillugit 2 milliardit 3 milliardit koruunit akornanni akeqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Mittarfittaarnissamullu ilaatigut nunani allaniit aningaasanik attartornermi piviusunngortinniarneqassaaq, taama Kalaallit Airportsimi pisortaq Steffen Ulrik Lynge oqarpoq. Ilulissani Nuummi Qaqortumilu mittarfiliornissamut pilersaarutit siulliit sananeqaleruttorput. Massakkorpiaq pilersaarusiorneq imaappoq aasaq naallugu misissueqqaarnerit ingerlanneqarnikuupput Qaqortumi, Nuummi Ilulissanilu. Taava taakku misissueqqaarnerit imaat, qanoq ima inerneqarsimanerit tunngavigalugu massakkut pilersaarutit siulliit sananeqarput. Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqartup Kalaallit Airport A/S mittarfiliortitsinissamut atatillugu maanna 200 millioner koruuninik aningaasaateqarpoq. Tassa massakkorpiaq ima inissisimavugut aningaasat 200 millionit Kalaallit Airportsip massakkut aningaasaatigaat. Taava taakku atorpagut, pilersaarusiornermut atussavagut, aammalu soorunami aallartisarnermut atornissaat naatsorsuutigaarput. Aningaasat taakku pilersaarusiornermut atoreerunikkit. Taakku saniatigut aningaasat immaqa 2-3 milliard missaanniittut aamma arlaatigut nassaarinissaat taanna sulissutigisussaavarput. Aningaasallu 2 aamma 3 milliarder koruunit sumit pissarsiarineqassanersut ujartuleruttorpaat. Saniatigut aamma aningaasanik ujartorneq assigiinngitsutigut periarfissaqartitsivoq. Tassa soorunami aamma Namminersorlutik Oqartussanut aamma utersinnaavoq oqariartuuteqarluta aningaasanik annertunerusunik atorfissaqartitsilluta. Periarfissallu assigiinngitsut ujartorniarpaat. Aamma oqariartuuteqarsinnaavugut aningaasanik avataaninngaanniit soorlu nunani allaninngaanniit attartuisartuninngaanniit atorniarnissamut taanna qulakkeerummik aamma perusulluta. Assigiinngitsunik periarfissanik taakkuninnga ujarlertussaavugut. Pilersaarusiorneq siulleq piareerpat ukioq 2017-imi aningaasartuutissat naatsorsorneqaqqikkumaarput. Taakku pilersaarusiat siulliit naammassineqassapput marsimi aprilimi. Taava aamma taakku takutissavaat qanoq aningaasartuutissat atsigissanersut. Massakkullu allarluinnarmut. Nunarput atuakkamik ataatsimik pisuunnguallappoq. Soraarninngornikup Ingelise Lynge puisip amiinik mersornermi ilusilersuutinik assigiinngitsunik saqqummersitseqqammerpoq. Puisip amiinik mersortartoq Ingelise Lynge ilitsersuilluni atuakkiornikuuvoq. Men inden vi starter med det, så er vi jo faktisk Aallaqqaammernitsinni atuakkap quppernerani siullermi puisinniartut takuneqarsinnaapput. Atuagaq taanna ilaatigut mersornermi ilisserutinik ilitsersuutinik imaqarpoq. Og så har vi modellerne der. Atuakkap imarisaani ilitsersuutit assigiinngitsut 30 missaanniipput. Ilitsersuutillu tamarmik immikkut allanngorarlutik. Til at sætte bag på. Pingaartumik puisip amia atorlugu isumassarsiffiusinnaasunik ilitsersuusiornikuuvoq. Der er inspiration fra nationaldragten, fra Isumassarsiorfiusinnaasut assigiinngitsut soorlu kalaallisuunit, attateeqqamit, allalinnit, taaskit qangarnisat katersugaasivimmeersut, sapangaaqqinit, aallartinnissamut isumassarsiorfiusinnaasut assigiinngitsuupput. Man kan bruge forskellige udgangspunkter til at arbejde videre med. Ilitsersuutit tamaasa immikkut assimik takussutissartaqarput. Det er små procesbilleder, der er blevet Suliama suliarineranni assilisat takuneqarsinnaapput, ilitsersuutit takussutissartarivaat. Atuagaq pissarsiararnarpasik. Taanna atuagaq puisip amianik mersorneq novembarip ulluisa 28-ani pisiniarfinni saqqummerpoq. Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della nazione. Italiami naalakkersuisut nutaat Romimi ataasinngormat ivertinneqarput. E di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della nazione. Matteo Renzi, Italiami naalakkersuisut siulittaasuatut tunuarnerata kingorna, Italiami nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuusimasoq Paolo Gentiloni nutaamik naalakkersuisussanngortitsisussanngorpoq. Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi. Italiami ministeriunertut atorfik inuttaaruppoq. Matteo Renzip Italiami aaqqissuusseqqinnissamik taasisitsisoqarnerani siunnersuutaa innuttaasunit itigartitsissutigineqarmat. Italiami pilersaarut malillugu aappaagu februarimi qinersisoqassaaq. Ullumi decembarip ulluisa 13-ianni Santa Iluartup, tassa Santa Luciap, ulluani nunatsinni sumi tamani malunnartinneqarpoq. Nunatsinnilu Santa Luciap nalliussineqartarnera 1970-ikkut qiteqqunnerani nunaqarfiillu ilaanni aatsaat 1980-ikkut aallartinnerani ingerlanneqartalersimavoq. Qaqortumi meeqqerivimmi Aqqalumi paaqqutarineqartartut ullumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi Santa Luciarput. Meeqqat atuartunnguarit aatsaat Santa Luciarput immaqa 80-ikkut aallartinnerani. 79-ikkunni. Ullumikkut Ajarsivasimmiut marloriarlutik Santa Luciarfigineqarput. Ullaaq Santa Luciarami neqeqaaq nuanneqaaq aamma. Meeqqakulu angisuut. Immaqa atualertussat. Santa Luciami isumaa sunaassi nalunngilatit? Naamik, naluvara. Aatukkut aasiit immaqa tusarnaartikkumaarpaa. Aatu ammatiinnavittarakku. Lucia niviarsiaasimavoq pinnersoq. Uissanilu katikkusunnagu qimassimavaa. Uissarisimasaa qimataagami kamassimavoq Lucialu kristumiuunerarlugu oqaatigisimallugu. Taamani kristumiuuneq inerteqqutaasimavoq Kaasari kisimi naalagaasussaammat. Tamannalu pissutigalugu Lucia toqutaavoq. Uppertuunini toqqutigisimammagu iluartutut isigineqalersimavoq. Taamaattumik ullumikkut tassa decembarip 13-ianni Santa Lucia nalliussisarparput. Nuanneqaaq. Aamma tega nuanneqaaq. Qaamanami oqariartuuteqarami. Annasunga inunngornissaa. Inequnavipput. Meeqqerivimmi Aqqalumiittartut utoqqaat illuanni Santa Luciartut naggasiutigissavagut, soorlu massakkut takusinnaagipput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, pisarnerput malillugu aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.